إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара, ийманан декъош дуьйцуш дара вай. ТӀаьххьара вай хьахийнарг дара, бусалба вежарий, эцу ийманан декъошах цхьа дакъа ду аьлла, Делан элча везар. Делан элча везар ийманах цхьа дакъа ду аьлла. И вай дуьйцуш хила долуш долу декъош, бусалба вежарий, царах цхьанна тӀехь эшам хиллачул тӀаьхьа вай ийманах боккха эшам хуьлуш бу шуна, бусалба вежарий. И дерриге а вайгахь хила дезаш, вай хӀоранна дагахь хууш уьш, хӀоро дагахь хууш, хӀоро а шен дегӀехь дӀанисдина хила дезаш белхаш ду вай дуьйцуш. Хьан деган тешам бу иза, хьан бусалба хиларехь хьан хила езаш хила йолуш ойла ю вай юьйцуш ерг, бусалба вежарий. ЛадогӀалаш леррина, дагахь Ӏамаделаш. Диц ма делаш, бусалба вежарий. Вайн элча везар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу ийманан декъошех цхьа дакъа ду иза. И Делан элча везнарг бен, АллахӀ Далла ца везна-кх. ДӀадахана хила долуш долу хутбангахь дийцира вай. АллахӀ Дала а аьлла-кх: «ХӀай Мухьаммад, ахь дӀаалахь хьайн уммате, нагахь санна шаьш ша веза цара бахахь, хьайна тӀаьхьадаза алахь». Цундела Делан элчанна тӀаьхьавазарций, Делан элчан суннат леладарций а, цунах тарвала гӀертарций, цуьнан хаза хила долуш долу гӀиллакхаш хьаэцарций бен, АллахӀ Дала вайгара цхьа а хӀума къобалдийр долуш дац-кх, бусалба вежарий. Цундела: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала вайга масал эца боху Делан элчанегара. Баккъала а хаза хила долуш долу масал, массо а хӀумангахь а хаза хила долуш долу масал элчангахь ду шуна боху. جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьа акха Ӏаьрби, акха Ӏаьрби хӀунда олу цунах, Ӏовдал вала дела олуш дац иза. ШахӀаршкахь Ӏаш боцуш, цхьа аренашкахь шайн эмкалш кхобуш Ӏаш хила болуш болчара олуш ду иза. И тӀевеана вайн элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо элира-кх: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, متى الساعة؟ Къемат де маца хӀуттур ду дийцахь», аьлла. Вайн элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما أعددت لها؟ И къемат де хӀоттахь, аса къемат ден хӀун кечдина дийцахь ахь шега», аьлла. Вайн элчано дуьхьал хаттар дира цуьнга. Вукхо элира тӀаккха: «Бакъ ду, дуккха а Ӏамал-Ӏибадат йина яц ша, Ӏамал-Ӏибадат кӀезиг дина ша, делахь а, ша ву-кх АллахӀ Деле везаш, хьо цуьнан элче дукха везаш ву-кх ша», аьлла, и элира цо. Вайн элчано элира тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أنت مع من أحببت». Хьо хир ву-кх кхана догӀуш къемат дийнахь хьайна дукха безачаьрца цхьаьна. Хьайна дукха безачаьрца хир ву-кх хьо, баккъала а АллахӀ Деле везаш, баккъала а ша везаш хьо валахь, шеца хир ву-кх хьо цигахь, элира-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Анас дуьйцу тӀаккха, Дела реза хуьлда цунна: «ما فرحنا بشيء كفرحنا بقول النبي: المرء مع من أحب». Шаьш уггар дукха дуьйцуш хила долуш долу хӀума дара-кх, шайн уггар чӀогӀа самукъадаьлла хӀума дара-кх, Делан элчано эццехь, эцу акха Ӏаьрбичуьнга аьлла хила долуш долу дош, къонах шена дукха безна хила болуш болчаьрца хир ву кхана догӀуш къемат дийнахь аьлла долу. Цунах боккха кхаъ хиллера шайна. ТӀаккха цул тӀаьхьа элира цо: «وأنا أحب رسول الله», ша ву-кх Делан элча везаш. Шена чӀогӀа дукха веза Делан элча, шена дукха веза Абу Бакр, шена дукха веза Ӏумар. «وأرجو أن أحشر معهم وإن لم أعمل بمثل أعمالهم». Ша дог догӀуш ву кхана догӀуш къемат дийнахь цаьрца хиларе, цаьрца АллахӀ Дала гӀаттаре, царна уллехь хиларе дог догӀуш ма ву ша, цара санна Ӏамал ша йина вацахь, элира цо. Делахь хаттар, бусалба вежарий, вайна везий те и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам? Хьакъ долуш баккъала а везий те вайна и Делан элча? Я багахь дуьйцу те вай и Делан элча веза аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? Нагахь санна баккъала а и Делан элча везахь, хӀай бусалба вежарий, аса юкъа нислур ду-кх вай: «المرء مع من أحب», къонах шена дукха безачаьрца хир ву кхана догӀучу къемат дийнахь аьлла. Аса юкъа догӀу те вай я ца догӀу те вай аьлла, доккха хаттар кхолла-кх вай, бусалба вежарий. Аса хаттарна хӀораммо шена жоп лур ду. ХӀораммо шен дегӀана хьукам дийр ду вай. ХӀунда аьлча вай хӀора ву-кх, вай хӀора ву-кх Делан элча дукха веза бохуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела а вай цхьацца билгалонаш юьйцур ю, Делан элча везар билгалонаш дуккха ю, делахь царна уггар коьрта хила йолуш йолу билгалонаш вай хьаюьйцур ю, вай догӀмашна тӀехь хьукам дийр ду вай тӀаккха, вайн баккъала Делан элча веза те, я багахь луьйш ду те вай иштта? Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала а шен элча везачарах дойла вай, бусалба вежарий. Баккъала а Делан элчан суннатана тӀаьхьадаьржачарах дойла вай. Цуьнан дешнашций а, цуьнан белхашций а, цуьнан хаза хила долуш долу гӀиллакхашций а, цуьнан тардала гӀерташ, тӀехь къахьега дезаш ду-кх вай, бусалба вежарий. Хьалхара билгало хӀун ю, бусалба вежарий? طاعته فيما أمر والانتهاء عما نهى عنه وزجر. Уггаре хьалха хьуна Делан элча везар билгало ю хьуна, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна омра дина хила долуш долу белхаш ахь кхочуш бар. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма леладелаш аьлла хила долуш долу белхаш ахь Ӏаддитар, хьо царна гена валар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم». Ай Мухьаммад, хьайн уммате дӀаалалахьний, вайга хьаала боху сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанега. Хьайн уммате дӀаалалахьний, нагахь санна царна ша веза цара бахахь, хьайна тӀаьхьа база алалахьний цаьрга. ТӀаккха шена уьш дукха безар бу алалахьний. ТӀаккха ша а церан къиношна гечдийр ду, ша цаьрца гечдарций а, къинхетам барций а хир ву ша алалахьний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Делан элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». Шен умматах хӀора а ялсаманен чу гӀур ма ву, ша вухакхеттарг воцург аьлла. Вухакхеттарг воцург аьлла. ТӀаккха вукхара элира Делан элча: «Вухакхеттарг мила ву те? Хьуна лаьаш верг мила ву те?» Делан элча аьлча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делира: «من أطاعني دخل الجنة». Шена муьтӀахь хилларг мила валахь, ша дитина хила долуш долу весеташ хьаоьцуш, ша де аьлла хила долуш долу белхаш кхочушдеш, ша Ӏаддита аьлла хила долуш долу белхаш Ӏаддуьтуш, шена муьтӀахь хилларг мила валахь, и ву-кх эцу ялсаманен чу гӀур верг. И ву-кх ялсаманен чу гӀур верг. «ومن عصاني فقد أبى». Амма шена Ӏеса хилларг, шен суннат Ӏаддитинарг, нийса хила болуш болу некъ, ша гайтина хила болуш болу некъ Ӏадбитина, шен дегӀан лаамаш хьалха а баьхьна лелаш хила волуш волниг, и ву-кх шена Ӏеса хилларг, и ву-кх жоьжахатен чу гӀур верг, элира вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Эцу хьадисангахь вайна хӀун пайда бу, бусалба вежарий? Эцу ялсаманен чу даха цхьа некъ бен бац-кх, иза Делан элчан суннатана тӀаьхьа вазар ду-кх. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьагайтина хила болуш болу болх вай хьаэцар ду-кх. Делан элчано вайга тӀеэца аьлла хила долуш долу болх, кхочушбе аьлла хила болуш болу болх буьззина кхочушбар ду-кх. Вайн мел еш хилийла, вай кӀадделла хуьлийла, бен дӀа йоцуш, цхьатерра массо а хенахь Делан элчан муьтӀахь хилар ду-кх. Иштта цо Ӏаддита аьлла хила долуш долу белхаш Ӏаддитар. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга дина хила долуш долу амаршех цхьадолу амарш дуьйцур ду вай. Цо вайна тӀедехкина хила долуш долу белхашех цхьадолу белхаш дуьйцур ду вай. أمرنا بغض الأبصار فلا ننظر إلى المتبرجات. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьрг Ӏалашбелаш баьхна-кх вайга. Некъа боьдуш бохуш хила болуш болу шен дегӀан меженаш гойтуш, лелаш хила болуш болу зударг шайн бӀаьрг ма хьажабелаш, цу тӀе ма хьежалаш боху вайга, кхочушдиний вай Делан элчан весет, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элчан омра тӀехь кхочуш ца дина шуна, бусалба вежарий. Вай бӀаьрг Ӏалашбеш дац шуна. Вай бӀаьрг Ӏалашбеш дац шуна, я арахь дац шуна, я телефон хьаэцчий дац шуна, я компьютер хьалха хевший, интернет хьалха хевший дац шуна. Вай бӀаьрг Ӏалашбеш дац дукхах дерш. Делан элчан омра кхочушдеш дац вай. Хьалхале билгало и яра-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ма аьллера вай: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم». Ахь дӀаалалахьний, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, шен лайшка, хьайн умматехь дӀаалалахьний, хьарам долчух шайн бӀаьрса хьарам долчу хьажа, хьажа хьарам долчу шайн бӀаьрса Ӏалашде алалахьний цаьрга, шайн бехке меттигаш хьарам долчу белхех Ӏалашде алалахьний цаьрга. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, омра дина вайга, бусалба вежарий, мотт Ӏалашбарца. ГӀийбат вовшех, бусалбачу нахана гӀийбат ца дарца, мотт эладита ца леладарца. Делан элчан весет кхочуш ца дина вай, эттехь суна схьахетарехь. ГӀийбат дӀа ца долу вайна юкъахь, бусалба вежарий. Оццул чӀогӀа дийцча, сийлахь волчу АллахӀ Дала и гӀийбат велла хила волуш волу стеган тӀера хьа а доккхуш, жижиг дарах тардина хилча, оццул боьха вайна хьагайтина хилча, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехь, шен къамелашкахь оццул чӀогӀа дуьйцуш хила долуш долу гӀийбат, шиъ вовшах ма кхеттинехь, кхоалгӀаниг буьйса дӀахуьтту-кх вай. Буьйсанна цхьана чай мала гул ма деллинехь, гӀийбат до-кх вай. Цхьа а цӀена цхьа а ца валуьйту-кх вай, мел диканиг а ца валуьйту вай, хуу а дина а, цуьнгара цхьа сакхталш лоьху вай, цхьа бехказло ца лоху вай, амма бусалба стаг муха хила везаш ву элира вай. Бусалба стаг даиманна а шен бусалба вешина, шен бусалба йишина цхьа бехказлонаш лоьхуш хила везаш ву-кх. Мунафикъ стаг даимана вукхунна, кхечунна сахталш лоьхуш хир ву аьлла. Цундела Дала Ӏалашдойла оцу мунафикъаллех. «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار». Кеста хила болуш болчарнал бухахь хир болуш бу-кх и мунафикъ нах, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара. «أمرنا ببر الوالدين». Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн дай-наношна муьтӀахь хилалашний, шайн дай-наной дог хьесталашний, церан бага хьовсий хилалашний, царна оьшучун сема хилалашний боху вайга. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта гергарлонаш ларделашний, гергарлонаш хӀитталашний, вовшех тӀедоьлхуш хилалашний, зияраташ делашний, вежарий хилалашний, лулахь дика хилалашний, хьайн лулахочун тешаме хилалахь, хьайн лулахочун дика накъост хилалахь, цуьнан тешаме а волуш, оьшучохь накъост волуш дика лулахо хилалахьний бохуш, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга дина хила долуш долу весеташ кхочушдиний вай. Цхьана пачхьалкхо вукху пачхьалкхе тухуш санна, иза юккъе дозанаш тоьхна Ӏаш ма ду вай, лулахой, сан бусалба вежарий. Вовшех чудоьлхуш дац вай, вовшех накъосталла деш дац вай. Делан Элчан весеташ кхочуш ца дина вай эттехьа, бусалба вежарий. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа чӀогӀа весет дина вайга, цхьа чӀогӀа бохк тӀебиллина вайна, бусалба вежарий. Иштта бохк бу иза, Делан гергарчу нехан уггар хьалха гӀиллакх хила долуш долу, оцу АллахӀ Делан гергарло дӀатосуш хила долуш долу, ша заьӀий хила йолуш йолу, иштта бохк бу иза, хӀун бу те аьлча, бусалба вежарий, Ӏуьйранна жамаӀат ламазе эхар ду-кх. Тахана санна, хӀо рузбанехь санна Ӏуьйра ламазехь дӀагулделла хила дезаш дара шуна, бусалба вежарий, нагахь санна баккъала а Делан Элча везаш вай хиллехьара. Амма гул ма ца ло вай. Цо хӀун гойту, бусалба вежарий? Делан Элча везар вай дагнахь гӀийла хилар гойту-кх. Вай ийманаш гӀийла хилар хӀун гойту-кх, бусалба вежарий? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Ӏуьйра ламазе ца лелаш хила болуш болчу нахана аьлларг вай даимана хьехош ма ду, бусалба вежарий. ДӀадаханчу хутбангахь ма дийцира вай. ХӀинца а ма боху вай, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен меттана дӀа а хӀоттийна кхин йолу имам, молла кхойкхуш хила волуш волчун азан дайтина, цаьрга жамаӀат дӀа а хӀоттадайтина, цул тӀаьхьа ца вогӀуш хила волуш волниг и дича бен билгалвер ма ваций. И ца богӀуш хила болуш болчу нехан хӀусамаш яго лаьара шена Делан Элчано бохуш хилча, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг гонахьа беш бохуш бац, дехьа беш бохуш бац, бохуш муьлш бу, бусалба вежарий? АллахӀ Дала шен дика болх бинарш бу. Эцу АллахӀ Дала шен дика болх бинчарах хилийта хьовсийша, АллахӀ Деле дехийша, бусалба вежарий. Эцу АллахӀ Деле дехийша шаьш гӀиттаде бохуш, буьйсанна дӀадийшале ният дейша. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дика болх бийр бу шуна. Сийлахь волу АллахӀ Дела, и Ӏуьйра хан хуьлу хила йолуш йолу хан-замангахь, и АллахӀ Дела ма ву иза, стигала вахьа а вогӀий, шен лайшка мохь бетташ ма ву иза, хӀора буьйсанна вайга мохь бетташ ма ву иза. Вуй шега цхьа а деха, цхьаммо тоба дой те шега, ша гечдо цунна? Бохуш сийлахь волу АллахӀ Дела хилча, вуй те шега цхьа а ялсамане йоьхуш, вуй те цхьа а шега жоьжахатех ша хьалхаваккха бохуш, АллахӀ Дела вай кхойкху замангахь, со бусалба ву бохуш хила волуш волу стаг вижинехьара иза цхьаьна ца догӀу-кх, бусалба вежарий. Бусалба стаг гӀеттина хила везаш ву эцу хенахь. Мунафикъ нах бу эцу хенахь бийшина Ӏаш берш. Ма хилийша, царах ма тарлойша, бусалба вежарий. Вай мунафикъинаш дацара, вай хила йиш яцара цара. Вай жоьжахате ловр яц. Вай ялсамане чу даха дезаш ду, иншааллахӀ. ТӀехь некъ бан беза вай, бусалба вежарий. Делан Элчан суннатах таса деза вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وما آتاكم الرسول فخذوه». АллахӀ Дала боху, Делан Элчано шайга кховдийна хила болуш болу некъ, Делан Элчано шайга весет дина хила болуш болу боху, хьаэцалашна иза. Хьаэцалашна иза, тӀеэцалашна иза, цуьнца Ӏамал елашна, цуьнца нислолашна. «وما نهاكم عنه فانتهوا». Цо шайна ца магийтина хила болуш болу боху, цуьнан гена довлалашна. «واتقوا الله إن الله شديد العقاب». Кхералашна шех боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иза Делан Элчан Ӏеса хиларх кхералашна шех боху. Кхерам бу-кх цо луш. Делан Элчан Ӏеса хила волуш волчу кхерам луш ву сийлахь волу АллахӀ Дела. «إن الله شديد العقاب». Баккъала ша Ӏазап чӀогӀа долуш ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ШолгӀа билгало хӀун ю, бусалба вежарий? الاقتداء به صلى الله عليه وسلم والتمسك بسنته واتباع أقواله وأفعاله. ШолгӀаниг Делан Элчанна, цо аьлла хила долуш долу делхашций а, аьлла хила долуш долу азкараш хуьлийла иза, дешнаш хуьлийла иза, цо шен къамелехь и санна оьзда хила гӀерташ хуьлийла иза, и цо беш хила болуш болу, хаза хила болуш болу белхаш, цо шегара хьагойтуш хила долуш долу хаза гӀиллакхаш, цо хьагайтина хила долуш долу суннаташ, царах тасавалар, Делан Элчанна тӀаьхьавазар массо а хӀумангахь а. فكل من يتأسى ويقتدي برسول الله صلى الله عليه وسلم فهو على الصراط المستقيم. Нагахь санна оцу ялсаманен чу дӀабоьдуш хила болуш болу некъ вайн безахь, оцу ялсаманен тӀебоьдуш хила болуш болу некъ вайн безахь, Делан Элчанна тӀаьхьахӀиттийла вай. ХӀунда аьлча сийлахьволчу АллахӀ Дала боху: «وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم». Баккъала, ай Мухьаммад, нийса хила болуш болу некъ гойтуш ву хьо. Нийса хила болуш болу некъа тӀе бохуш верг ву хьо, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь боху: «من أطاعني فقد أطاع الله». Шена муьтӀахь хилларг, иза сийлахьволчу АллахӀ Далла муьтӀахь хилла ву шуна. «ومن عصاني فقد عصى الله». Баккъала шена Ӏеса хилларг, иза АллахӀ Далла Ӏеса хилларг ву шуна. «عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين». Вайга весет деш Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀакхалха кӀеззиг денош дисинчу хенахь, варийлашний бохуш. Варийлашний, шен суннатех тасалолашний. Шен суннатех тасалолашний, шен асхьабийн суннатех тасалолашний. «تمسكوا بها». Эцу шен суннатех тасалолашний, «وعضوا عليها بالنواجذ». Шайн кхетам кхелашца тасалолашний. Боху хӀун ду те аьлча, кхетам кхелаш, тӀехьара кхелаш, хьалхачара анди йолу дела, тардина аьлла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гуттар чӀогӀа тасалолашний шен суннатех боху ду иза. «وإياكم ومحدثات الأمور». Шайгара юкъадаьхна долуш долу хӀуманех Ӏалаш волашний. Ай бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вайга: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا». Баккъала Делан Элчангахь хаза хила долуш долу масал ду шуна, Делан Элчангахь хаза хила болуш болу некъ бу шуна, кхана догӀучу къематдийнахь ша тешаш волуш, кхана догӀучу къематдийнахь ша хьалхаваккхаре дог догӀуш, АллахӀ Деле хьехош, АллахӀ Деле везаш хила болуш болчу нахана хаза хила долуш долу масал ду-кх иза Делан Элчангахь. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Делан Элчанах, цуьнан суннатах тасадалар лойла вайна, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь, вайн Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар хьалха ялсаманин неӀ тухур ерг ву ша, уггар хьалха шена ялсаманин неӀ хьа а йиллина, уггар хьалха Делан халкъах, уггар хьалха ялсаманин чу вер верг ву ша аьлла-кх цо, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийлахьволчу АллахӀ Дала цуьнца цхьаьна оцу ялсаманин чу дохуьйтийла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.